Santo Agostinho iha liafuan ne'ebé dehan: Ha'u sei manán saida, se Jesus moris iha presépiu rihun ba rihun iha mundu tomak. Maibé nia la moris iha ha'u-nia fuan, la moris iha ha'u-nia família, ha'u sei manán saida? Ha'u hatene Jesus moris iha Belém, halo presépiu ne'e, halo presépiu ne'ebá, hatene katak presépiu ne'e, tau husi meninu, estátua ne'ebá, Jesus moris ne'ebá. Uluk nanain, hateke uluk ita-nia fuan, hateke uluk ita-nia família. Santo Agostinho, ha'u sei manán saida, se ha'u haree katak Jesus moris iha presépiu hotu-hotu iha mundu rai-klaran, maibé ha'u-nia fuan laran ne'e, Jesus la iha ne'ebá. Ha'u-nia família ne'e, Jesus la iha ne'ebá. Ha'u-nia suku, Jesus la iha ne'ebá. Ha'u-nia aldeia, Jesus la iha ne'ebá. Entaun la vale buat ida. Ne'e mak Santo Agostinho nia liafuan, karik konvida ita. Segundu, ita presiza rona Maromak ne'ebé ko'alia mai ita loroloron. Rona Maromak ne'e, amu, oinsá mak rona Maromak ko'alia mai ami, Jesus ko'alia mai ami? Primeiru, kaer Maromak nia liafuan iha Bíblia, liafuan di'ak, lee, no iha ne'ebá Jesus ko'alia, ita rona, Jesus ko'alia, ita reflete. Se ema ne'ebé hakarak atu rona Jesus, lee Maromak nia liafuan, husu ita-nia an, dala hira mak ha'u la sarani kristaun família uma laran, tau Maromak nia liafuan, no ha'u lee, no ha'u reflete. Iha família balun, iha Lectio Divina, ne'ebé fahe malu Maromak nia liafuan, ne'e di'ak, parabéns. Ne'ebé balun lae. Domingu de'it mak rona Maromak nia liafuan. Loron boot Natál ninian, ha'u mai rona Maromak nia liafuan. Depois ne'e ha'u bá rona maka buat sira ne'ebé TikTok. Rona buat sira ne'ebé Facebook, WhatsApp, rona ne'e mak ha'u rona ne'e barak liu. Iha uma laran de'it mós, mamá, papá, mamá kaer HP ida, papá kaer HP ida, oan kaer HP ida, hotu-hotu sibuk ho Facebook, la rona malu, la hateke ba malu. Ko'alia ema ne'ebé dook liu, di'ak liu duké ema ne'ebé. Se loos ka lae? Sala entaun deskulpa. Sala entaun deskulpa ba, mas se la'ós ne'e, realidade la'ós hanesan ne'e. Entaun tuur hamutuk iha uma laran de'it. Ita bá aeroportu sira-ne'e to'o, haree aeroportu. Hotu aman, oan, inan, tuur iha ne'ebá hein aviaun, papá kaer ida, ko'alia ema dook, oan kaer ida, ko'alia ema dook, mamá kaer ida, ko'alia dook. Tapi sira-ne'e tuur hamutuk la ko'alia ba malu. Realidade hanesan ne'e. Tanba ne'e, ita tenke rona Maromak nia liafuan, liuhusi moris hamutuk iha uma laran, lee Maromak nia liafuan ida-ne'e. Ita tenke hatán ho prontidaun. Se Maromak ko'alia mai ita, ita tenke hatán ho prontidaun, hamriik kedas hodi hala'o saida mak Maromak hatete mai ita. Hanesan hodi kalan iha Evanjellu São Lucas nian dehan: Wainhira Jesus moris ona iha Belém, iha presépiu Belém, anju sira mai mosu ba bibi-atan sira, la mosu ba liurai Herodes, la mosu ba saserdote sira, la mosu ba ema matenek no ema boot sira. Sira ne'ebé loroloron bá hein bibi, imi mosu ba sira, i dehan: Imi keta ta'uk. Ha'u lori liafuan ida mai imi. Ohin moris iha David nia sidade, Maksoin ida. Imi atu hatene nia karik ba sinál mak ne'e. Labarik ida ho neras, toba iha balada han fatin, nia aman nia inan hale'u nia iha ne'ebá. Bibi-atan sira halo saida? Hamriik kedas. La hanoin dala 10, hamriik kedas ho ksolok, bá buka Jesus ida-ne'e iha ne'ebé. I sira hetan tiha Jesus, konta tuir anju dehan. Sira reflete, sira kontente, se Evanjellu kontinua karik, sira fila ba uma, la'ós ona bá hein bibi, maibé fila ba uma, fó testemuña, fó sasin, haklaken kona-ba Jesus ne'ebé sira haree, sira rona, i sira haree iha presépiu Belém. Maluk sira, ita mós hanesan. Hanesan horikalan sira ne'ebé mai, ohin mai tan, ita-nia matan hotu-hotu hateke ba presépiu Belém, haree Jesus, ita simu Jesus ho kontente hanesan bibi-atan sira. Maibé depois sira saida? Dehan tenke bá fó testemuña iha sosiedade ne'ebá. Se Natál lori dame, lori domin, lori ksolok. Ita fila ba uma hahú aban ba oin, ita hanoin hahú fali ona violénsias, hirus malu, baku malu, tuda malu. Entaun ema dehan, sira ne'ebé mai misa domingu, sira la mai nunka mai ne'e, sira mai mai tiha ona. Maibé sira mai, mai haree ida-ne'e, sira, oh, hanesan de'it. Ami la bá misa tuda malu buat ketak ida. Hirak ne'ebé bá misa depois odi malu, binga malu, halo aat ba malu, entaun bá misa ne'e saida? Entaun, maluk sira-ne'ebé sira, Mensajen Natál ninian mak ida-ne'e. Ita buka atu lori Kristu, buka atu fó testemuña kona-ba Kristu. Tanba ita reza misa ida-ne'e, husu Na'i Maromak tulun ita ida-idak. Hahú loron ida-ne'e, Natál ida-ne'e, tenke diferensa ho Natál tinan kotuk nian ne'ebé karik ita tinan tomak nia laran ita halo buat tan, tenke iha diferensa, tenke iha mudansas, tenke iha transformasaun iha ita-nia liafuan, ita-nia hahalok, no ita-nia moris. Se ida-ne'e, Natál iha duni signifikadu ba ita ida-idak iha tinan ida-ne'e, no sei hakat ba tinan foun 2023. Ita reza ba intensaun ida-ne'e. Boas festas.